Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding Crusaders of the Holy Face of Jesus, Ferdinand Lising and family, Sally Francisco Seller and family, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Ryan Musni. Special intention, Deeds Enita David and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalaguang kapaldanan da ri Rolly David, Brother Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Megan Centeno, Ranilo Dayrit, Natividad Perez, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaisa Reintulio, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Lamberto Mariano, at Mark Antonio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Violeta, Jesus, Geraldine, Rodolfo, Monsignor Damaso, Joseph 9 Days, Natividad 9 Days, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang e mibubulus king kasiran kareng magpakumbaba arapan mu, Ginu, pakalulu. Ikang lulugud kareng kasalang mu at manalangin kareng lulupig keka, Kristo, pakalulu. Ikang tataid king kapanisian retang makabuklat a pusung tanggap keka, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning ustisya mayakit king lugud mu at ing meto ketawan kailangan ning batas mu. Saupan mu king makatuklas king lugud a iti king balang metung, ban ing ustisya mirinan katuparan kapamilatan ning pamamintu king kekang kautusan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kaybat nang mete Nabot, ngana ning Ginu kang Elias, ing propeta ning Tisbe, "Gayak ka, puntalan me i Ahab a ari ning Israel, a atsu king Samaria. Akit me king mulahan ubas nang Nabot, at babandian ne iti. Sabian mu keya, king aku, ing Ginu, sasabian ku keya, metung kang makamate tau at mapangamkam. Uli niti, keta lugal nung nu ra dinilat ding asu ing daya nang Nabot, karin da mu naman dilatan ding asu ing daya mu. Inyang akit neng Ahab i Elias, ngana keya, A, atyu ne na naman ing kakung kasalang. Ngana namang mekibat Elias, Wa, ikit da ka uling migbabad ka king marawak king akakit ning Ginu. Inya pasabi ne keka ning Ginu ing anti kaniti. Parala kung kasiran keka, isakwil da ka at ala kung itagan metung man karing lalaki king pamilya mu, anak ya man o matua. Itulad ke ing pamilya mu king pamilya nang Aring Jeroboam, anak nang Nebat, at anti ing pamilya nang Aring Baasa, anak nang Ahia. Uli ning pepamua mu ku, at tinake ing Israel king pamikasala. Tungkul naman kang Jezebel, ing Ginu, sinabi na king kanan de ring asu ing katawan na, karin king siudad ning Jezreel. Kanan de ring asu ing ninumang taung mate king siudad a kamag-anak nang Ahab, at kanan de ring ayup a butri itang mate king marangle. Ala pang kalupa nang Ahab a dinapat mas marawak kesa keya, king akakit na ning Ginu, uli ning pamanamuyut ning asawa nang Jezebel. Depat na itang makasumaming dili, king kapamilatan ning pamanyamba karing idulu, antimo ing daraptan da ring Amoreo, a tinabi na ning Ginu king labuad, inyang ding Israelita lulub la king labuad da. Inyang dimdam na lang Ahab deting amanu, ginabak na ing imalan a susulud na, at mig-imalan yang saku. E ya bitasang mengan, at metudtud ya king sakung susulud na. Bina yang malungkut at masakit a lub. Kanita, ngana ning Ginu kang propeta Elias ning Tisbe, E me apansinan nung makananu yang migpakumbaba kanaku i Ahab? Anti na ning pigmakumbaba ya, e ku ibalaus ing kasiran keya, kabang mabie ya. Datang mu ing kasiran king pamilya na, king panaun ning anak nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu. Wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ku la ring kakung kapanyalangsangan at ding kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka. Bukud mung keka ku mikasala, depatan ku itang marawak king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Kalingwan mu na la kakung kasalanan, at buran sabla kung dewakan. Sagipan me ing bie ku, O Dios ku, at iligtas mu ku, ban matula kung ipasyag ing kekang pamagligtas. Malunus ka, O Ginu. Ing tutupad karing amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. I Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, luguran mo ring kakaluguran mu, pikasaman mo ring kasalang mu. Dapot ngeni sabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu, at ipanalangin yu ring lulupig kekayu, ba kong maging tune nang anak ning Ibpa yung atsu banua. Pablasang ing Dios, paburen neng saslag ing keyang aldo kareng marok at kareng mangayap a tau, at babaldug na ing uran kareng darapat mayap at kareng darapat marok. Nanung ablas ing kekong panenayan king Dios, nung luluguran yu la reta mung malugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mung bukud ding paksabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu, makanyan la daraptan. Inya sukat kong maging ganap, antimo ing Ibpa yung atsu banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ining ebanghelyu a iti ngadang sasabi, ya ing maligwang ipanaral, pero masakit yang biayan. At makanyan mu rin, kareng sablang pamanaral ampong ebanghelyu, ya naman ing pekamasakit dili. Luguran me ing kekang kasalang, ipangadi mu la retang taung maglapastangan mu rin keka. At makanyan mu rin, it is also mind-boggling. More than mind-boggling, makakatakut ya. Bakit? Uling king kapupusan ning ebanghelyu, nganang sasabi ning Ginu, "Maging ganap kayu nung makananu ku ganap." Be perfect, just as your heavenly Father is perfect. Kaya pin makagulu yang pamanisip at makapagbagabag yang pilubluban ining ebanghelyu a iti. Balamu ing datang na, "Ginu, nung e ke agawa, e ku maging perpekto? Ginu, nung e ku pangadi retang mikasala kanaku, e ku perpekto? Ginu, nung e ku pangadi o kaluguran retang pikakasaman ku, Ginu, e ku maging perpektong kalupa mu?" Kaya pin, sometimes, reng aliwang spiritual writers, o kaya naman reng aliwang taung magpakabanal, minsan, posible, keni la magkasakit, at keni la minsan madi-disappoint. Kaya pin nanung gagawan da king karelang sarili, they self-pity themselves. Kakalunusan da la ring karelang sarili uling e da agawa ini. Kakalunusan da ing karelang sarili uling e da arapat ita. Kakalunusan da ing karelang mismung sarili uling e da apakiapus karela ing mismung depat na ning Apung Ginu king karelang pamibie-bie. Makanyan mu rin, minsan, uling king kekatang pamagpakabanal, even our tiniest weaknesses, retang simpling kainan tamu mu, e tano agyung kalian. Kaagad-agad balamu naman ing isip tamu, miras ta ne impyernu. Kaagad-agad isipan tamu, parusanan na kata ning Apung Ginu. Kaagad-agad isipan tamu, migkamali tamu, ing Dios mimua ne kekatamu. Kaluguran kung kapatad, ining ebanghelyu a iti sana saupan na katamung mibusni keng realidad na ning bie tungkul king kabanalan. Ing bie kabanalan, e ya pu itang mismung pamagkasakitan ta ing kekatang sarili. Ing bie kabanalan, aliwa itang balamu naman itang pabayatnan ta ing kekatang sarili bang kanita tuki king Dios. Simpli ya mu pu ing mismung bie kabanalan. At nanu ita? Apin ing pamaglugud. At nung kaluguran me ing Apung Ginu, at balu mu mu naman na kaluguran na ka ning Dios, e mu masyadung pasakitan king kekang sarili ing sabla-sabla. E me pasakitan ing kekang sarili, e me babayatnan ing kekang sarili, bang kanita gawan mu nung nanung mayap. Basta ing importante nanu ita, apin itang magsumikap tamu, e tamu susuku, pagsumikapan tamu king bie ing maging mayap, pagsumikapan tamu king bie ing maging banal, pagsumikapan tamu king bie ing maging mapaglugud, pagsumikapan tamu king bie ing apakamalan taya ing Dios. Uling nung lawan yu pu, e na katamu manlalu ning Apung Ginu nung perpektu ta na kagad e. E na manlalu ning Apung Ginu ing pamagiging perpektu tamu. Uling bisa kata di, e ta naman pu maging perpektu. Alang maging perpektu at e ta aperpektu ing e gana-gana. Bisa kat ali magkamali ka, bisa kat ali manabu ka, bisa kat ali minsan tumiplad ka naman. Pero nanu ing importante? Apin ing magsumikap ka. Uling ing Apung Ginu, ing lalu na, apin ing pamagsumikap na ning tau. Ing lalu ning Apung Ginu, apin la retang efforts a reta. Retang effort tamu a nung nukarin, we're trying our best. A nung nukarin, maging mayap tamu at adapat tamu ing kalugud-lugud king sabla-sabla. Ing lalu na ning Apung Ginu ing pamagsumikap. Kaya sana, e ko pu paisira lub. E ko paisira lub king bie kabanalan. E ko paisira lub king bie kayapan, nung minsan mananabu ka, nung minsan mikakasala ka. And if also sometimes you have retang mangalating kainan mu king bie. Minsan ila man pin reng maging dahilan to inspire you. Minsan ila man reng maging dahilan kekatamu o bouncing board tamu, bang kanita mituntun tamu ulit king kayapan, bang kanita mituntun tamu ulit king kabanalan, minsan bang kanita mas lalu tayang samasan ing kekatang pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, e yu pu sana pasakitan ing kekong sarili. Uling andyang ing Dios, e na buri na ing kekong sarili paparusan ye. Basta ing importante, apin ing magsumikap tamu. We're trying our best. Ta bakit pu, ngan da kayu pu, ninu waring e magsumikap keti? Kutnangan da na ko mu pu, ninu pu bang e magsumikap keni? O nya pin atyu ta aldo-aldo pisamban e. Inya pin mangadi tamu aldo-aldo. Inya pin reng aliwa man kekayu, rorosaryu nong rorosaryu. Uling magsumikap tamu. Pagsumikapan tamu na king grasya ning Apung Ginu. King kayang pakalulu, saupan na katamu sanang maging mayap. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing obispo at pari, ing karelang lugud, pamikakapatad, at pamamatawad, ipakit da sa karing sablang Kristiano, nung nanu ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pulitiku, igalang do sa ring karelang katunggali, at linisan ing pulitika king keyang sama at karinatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misisinup samang lub at e bisang mamatawad, nune bagkus manintun pamakitagun, bang makapagbenggansa, balikdan de sana ing maulang diling tau a mipaku king krus, pepatawaran no ring keyang kasalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, parati tala sanang patawaran ding aliwa, ba tang atakman ing dibinung tula ning pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, dirinan mu keng pamikatagun ban akomberti mi ing kekeng sarili keka, at makapakikasundu ke keka at kareng kapara ming tau. Ipagkalub mung makinabang ke kaniting grasyang yaluk mu, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ding daun kareng gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung saplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain na kekami ngeni yampang, ban ipakit ing kekeng kapaniwalan at lugud, ikatula mu sana, para kekami maging Eukaristia no sanang Kristong kekang Anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti iko ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia. Abili mi ya sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tam king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.